Okay. E fiafia lava le auauna faatauvaa e toe ofo alofa ma faatalofa atu. Ia aua foi le tapuaiga a oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii le Tamapaua ae le Polago. Faamalo le folau manuia Samoa. Malo le pale. Malo le tauatai. Malo le malaga manuia a lenei ua i ai le ta folauga i le aso tofi lenei. Ioe. Le aso 9 o Mati 2023. Foi la le viiga i le Atua o Sapaota, ia, ua maua avanoa, aua ua mavae atu le tele o itulā mai lava i le taeao segisegi i le alausu o le paia ma le mamalu o Samoa i feau ma galuega o tofi ma tofiga. Ua valaauina ai lo outou soifua galulue ma lo outou soifua folau, ae a le ola faatauvaa o Papalii i le Tamapaua ae le Polako. Ua faaiuina feau ma galuega o lenei aso sa fita i tuga i ai ia le paia ma le mamalu o Samoa i lau sailiga a Malo, ia aua lava le atinaeina o aiga, tausiga o nai alo ma fanau. Ae a le tapuaiga i fanua i nai tuaa sinasina ma nai o tatou matua, o tatou aiga o lo o faapena ona latou tuitui mai le mulipapaga. Tapuaia le aitaumalele ai o le Samoa i fafo mai o Samoa. Faafetai, faafetai le galulue. Afifio maia Samoa le atunuu pele. Tala mai aao. Maliu mai, susu mai i maota nei. Toso le tafala. Se i molitai atu se faatauaa o se motugaafa, ae o se autū foi o le lauga faatamapaua ae le polago, a, aua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame e faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso ma lea vaiaso. Ioe. O a mai oe? O a mai oe Samoa le atunuu pele? Na agalelei le Atua ia te oe? Na i ai ni faafitauli o le aso? Na i ai se taumafaiga e te silafia ma ou iloa a o i sa taumafai ai le tiapolo, le gata Mea lea Samoa lou atunuu pele, alo maia. Alo maia lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Ia ua lava le ta polokalame faifaipea, ia ma le auga o aute autū o le lauga a Papalii i le aso lenei. Ioe. Fai mai le autū o lau lauga Samoa aua foi lau tapuai faafogafoga. Power. Money. Sex. Malosiaga. Tupe. Feusuaiga. Tulou le faafogafoga a Samoa. O le upu tautino, ua tautala sailele malie le gaoi i ala o le tepolo. Ae faafofoga Samoa i le autū o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le Polago i le taeao liugalua lenei. Power. Money. Sex. O upu ia na tautala ai Tuilaepa e momoli mai ai ala o le tevolo. Ua le gata i le aso lenei, a, ae o lenei vaiaso sa i ana polokalame faifaipea Samoa. O le a oo i ai le aotelega. O le taumulimuli o le maitau o le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polau i le iu o upu o lagona molitai aemaise o le mafuaaga ua ala ai ona faagaganaina Tuilaepa e le tiapolo e tautala i upu e pei ona autū i ai le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. O lo o faaauau pea Samoa e tulaga e pei ona i ai le fonotaga mamalu a Taitai o le ta atunuu e oo mai lava i le taeao liugalua lenei. Ae i le aso lenei ma tulaga e pei ona amataina ai le fonotaga a le Palemene o le ta atunuu i Samoa, a na momoli ai le agaga o le faamanuia i le tapuaiga i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Aiga Kapeneta aemaise foi o sui mamalu uma o le Maota ae a Lana Afioga i le Taitai o le Itu Agai, i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou. Mafua i se a? Samoa ma lau tapuai faafogafoga, o le aso lenei ua tuua ai e le tausala o Samoa, lena fanua a Samoa, Lana Afioga i le Sao Faapito, le Afioga i le Palemia tausala o le ta atunuu, Fiame Naomi Mataafa, ma lana aumalaga, lo ta atunuu pele o Samoa ma le tapuaiga. Malaga i Lonitona, i Peretania, aua fonotaga a Malo o le Taupulega. What a beautiful. Ua molitai ai faamanuiaga o le tapuaiga a le fepo. Amata mai lava i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ma le Masiofo, le Sui Ao ma le Faletua o le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ae a Taitai o le atunuu. Sau ina alu. Taimua le Atua, muliau le Atua i le soifua folau, aua lava tofiga ma valaauina, ua valaau ai oe e le Atua. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, ou te ioe ma ou talitonu, o outou finagalo na mo tatou loto. E fai foi o le tapuaiga i fanua, ae o le Samoa saili malo ma aitaumalele i fafo mai o Samoa, a e pele ia te oe, pele ia Papalii tofiga a oe Samoa potopoto. Ae a le tulai mai o Lana Afioga i le Sao Faapito e avea ma Palemia o le ta atunuu o Samoa. Lea ua tuua Samoa, malaga atu i Lonitona, i Peretania, a, aua lava tulaga o fonotaga faava o Malo ma atunuu ma taitai o pulega Malo lelei, ia ma le taupulega a Peretania. E i ai le faamoemoe i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ina ua fofola ma faamalamalama i totonu o le Maota Fono i le taeao liugalua lenei ma le amataga o le Fono i lenei aso i le aso 9 lenei Samoa e le auga o aute ma le mafuaaga o le faigamalaga ona o tulaga lava e faafesagai ai se gaula i taitai o atunuu o le taupulega a Peretania i le avatū ma le aumai. Ae le gata i lea o tulaga e pei ona i ai le fuafuaga o le taligamalo o le ta atunuu pele o Samoa i le 2024 Samoa, lea o le a malaga atu ai taitai uma o Malo o le Taupulega i totonu o si tamai Samoa. Ua le gata i taitai o Malo o le Taupulega ova 100. Se taligamalo tele, uiga ese o le a alo i ai lo ta atunuu i le 2024 Samoa. Ae o avanoa. O le a malaga atu ai ma lana afioga i le Tupu o Peretania, Salesa le Tolu, i lana uluai malaga e asia ai Samoa ma le Vasa Pasefika. Tatou taufai tatalo, tuu atu i le Atua o Sapaota le faatauvaa o lana auauna. Ia sao mauli ia le faigamalaga ua le gata i luga o le ea ma so o se mea, ina ia faapena ona taimua muliau le Atua i le faigamalaga i lau Afioga i le Palemia o Samoa. Ioe. Ai tulaga e pei ona i ai fonotaga Samoa e amata mai lava i aso e lua na se i mavae atu mai, seia oo mai i le taeao liugalua lenei ma o lo o faaauauina pea. A. Ua manino ai le taumulimuli le faalogologo a Papalii i le tamapaua ae le polago ae ou te ioe e faapena le tapuai faafogafoga a Samoa i tulaga e pei ona i ai le fono mamalu o le ta atunuu. Ese le taua. E le i masaniai le Palemene o Samoa le faatalanoaina o sailiiliga i tulaga e pei ona i ai lipoti taitasi mai Matagaluega eseese o le ta Malo. Faamaeaina ma pasiina tulaga e pei ona i ai le Komiti na filifilia, Taitaifono ai ia le Afioga i le alii faipule mai Aleipata Fale i Lalo, ioe, le Afioga ia Faleomavaega Titi Titimaea Tafua. Ioe. Ai le faalogologo i ai a Papalii i tulaga e pei ona i ai. E maeu le taua o tulaga e pei ona talatalanoa ai ma tuuina mai ai lipoti a Matagaluega i totonu se'i fale i ai le tofa, le moe ma le faautautaga a le Palemene o le ta atunuu ae faafofoga oe Samoa potopoto ma le tapuaiga. Ua i ai mea sa e le silafia ma ou le iloa. E i ai mea sa faapogisa ai ou mata ma faatauasoina ai lau tapuaiga Samoa e. A, ua pei o le pupula a le la i lau tapuai faafogafoga aemaise o le taua o lipoti e pei ona talanoaina i totonu o le fono mamalu a Samoa. Tatou NPF. Ioe. E le gata o oe le faisafoga, le faisaoga ma le o lo o faapena ona aveese lau tupe aua le NPF mai lou totogi i lea vaiaso ma lea vaiaso po o lea foi lua vaiaso ma tulaga lava e pei ona i ai aso totogi o tatou tagata i Samoa. Ae fai mai a oo ina e toe alu atu e toe nono mai ni tupe mai le NPF o au tupe, o a tatou tupe, o a tatou lafoga, e fana i luga faapenei le tului ma le pasene. Ae a malaga atu i latou, fai mai o i latou o tagata e o atu e faatutū kamupani ma pisinisi i totonu o le atunuu, agai atu i le tatou NPF, nono mai tupe a le NPF o tupe a oe ma i tatou uma, le aufai saofaga i le NPF, e alu agai i lalo faapea le tupe tului. E matautia le faiga o lea mea. Sa faita le ioega ma le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae e polagu ave le faamuamua ia i latou e ona mea. Ave le faamama avega i o tatou tagata e pulea a latou mea. Se le tioa a ka fili saunoa le au maka pipii na agai atu nei ma i latou ua tuua o latou atunuu ae agai mai i Samoa e eli ai le oa. A o le eliga o lea oa e agai atu, nono mai tupe. Ua le gata o le NPF a Samoa, o le Development Bank. Ma isi anoanoaʻi o mea na kolosi solo ai nei tagata. Mai loa lea faakukū eli a latou tupe. Ae o se tamaʻi mentimenti a le tului. Ua le talafeagai ia tulaga e pei ona manino i ai lau faalogologo Samoa i le lipoti e pei ona folasia e le Komiti, le Komiti o Tupe o le tatou. E ao ona tatou faatapisa. E ao ona tatou tuualaga ina ia faapea ona matuaʻi malamalama. Taatia i lagatonu tulaga e pei ona i ai, pei lava ona tatou manino lau tapuaʻi faafogafoga Samoa e ma le taumulimuli a Papaliʻi i le tama paʻua ae le pola o tupe a Samoa, o tupe a oe ma i tatou uma. Ioe. 5000 e fai meaalofa ai le NPF a Samoa pe a valaau le Atua ia te oe ma au. Ka lenei lava 5000. Afai e 40, 50 tausaga e te galue ai ma tuuina atu lau saofaga ma lau lafoga i le NPF, ua ova, ua ova ma le masina le le mafaufau, ae na o le 5000. Talofa e. Ai tulaga e pei ona talanoaina ai faamanuiaga mo nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua Samoa. O se mataupu e ese lou fiafia i ai. Ou te lagolagoina. Faafetai i le tofa tatala. Faafetai i le moe manatunatu o taitai o le ta nuu ina ua lagaia mataupu ma talanoaina ai nisi o faamanuiaga e tuuina atu i nai o tatou tuaa ma nai o tatou matua. Ae o le mea e sili ona ou ata ai Samoa i tulaga o felafolafoaiga, ou te fesiligia ai po o fea sa i ai le tofa i paeaiga ua mavae atu, ma i latou ua tuualaga. E pei o le tuualaga a le faipule o Vaimauga muamua. Ua le gata ina tuualaga o faamanuiaga, ae ao ona i ai ni faleaiga e afifio atu i ai nai o tatou tuaa ma matua e tausasami ma taumamafa ai. O aso soifua ma aso fanau faamanatuina. Se o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e. Po o ai lava le taitai, po o ai lava le sui e tu i luga e tuualaga ma molitai se finagalo o sona itumalo, ua matemate le atunuu i le faafofoga ma le faalogologo. Ioe. Ae o tulaga e pei ona talanoaina ai le faaopoopoga, ia o tulaga e pei ona i ai penisiona a nai o tatou matua, e lagolagoina e le tamapaua ae le polago. Femalagaaiga, e oo lava i pasi ma vaa, so o se mea. E ao ona ave i ai le faamuamua, leaga o le tapuaiga lea. Le tapuaiga lea o lo o latou po le fala ma ula i ula, o lo o manuia ai le sailiga malo a Samoa. O lo o manuia ai taitai o le ta atunuu, a lo latou taumafaiga ma le alogafaiva i tulaga Samoa ai, a, aua lava le atinaeina o Samoa ma ona tagata. Manaia. E ao ona tatou tapisa, e ao ona momoli so tatou lagona. E ao ona foi ona faapea atu Papalii i le tamapaua ae le polago, a, ua ta le taimi faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua ta le taimi e tuu ai loa i le tai 300 penisiona a nai o tatou matua i le taimi lenei. Ua taunuu a outou folafolaga. Upu tautino lena. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ae tau lava ina tuu atu le talosaga a le tamapaua ae le polago i tafatafa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma la outou taitaiga, afai ua lava la outou faasoa. Pomu le 300. Ioe. a nai tamā ma nai tinā. Ia, ma nisi o faamanuiaga e pei ona talanoaina e agavaa i ai le NPF a le ta atunuu, ia aua lava le tapuaiga o nai tuaa ma matua o lo o latou tapuaia faiva o Samoa. Ua le gata i fanua, ia, ae faapena se tafa o le lalolagi o lele o lo o po ai pea le fala ma taputapuai nai tuaa sinasina ma nai matua i totonu o maota ma laoa, ia aua lava sailiga malo a tama fanau o le atunuu. Ioe. Fai mai lava le autu o le lauga Papalii i le Tamapoua ae le polaga o Samoa. Power. Money. Sex. Ua tautala sailele malie le gaoi i ala ma aga a le tevolo. 79 tausaga o le soifua o Tuilaepa. A ia le faasalalauga e faaataata lafoga i le faafofoga a le atunuu, ae o le matau a Samoa potopoto ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le pola, ua le matuaai. Ua le matuaai le tamaloa mai le va. I ana upu o lagona e faamalamalamaina ai. Power, money, sex. Malosiaga, e power ua i lima. Tupe, feusuaiga. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, o le aso lenei o lo o laei uli uma ai taitai o le ta atunuu ua talia ai le faatalaula, le tuualalo, le talosaga i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Palemia, le Sui Fofoga Fetalai, ae a le Failautusi o le Fono ma le Matagaluega o le Fono a Samoa i le aso ananafi i faipule uma o le Maota, i outou laei i le laei uli i le aso lenei. Ona o le aso lenei o lo o faatauaina ai le taumafai pea e talai atu ia tulaga ina ia tetee atu ai i le sauaina o tinā ma tamaitai ma nai alo ma fanau, ae a le latou aiatatau. O le vaiaso foi lenei Samoa e le atunuu pele ma lau tapuai faafogafoga i le lalolagi atoa, o lo o faatauaina ai le sao o tinā ma tausala. Ua le gata ia Samoa ae o le lalolagi atoa. E talofa e i feagaiga o aiga. E talofa e i feagaiga a le tamatane, pei o oe ma Papalii i le tamapaua a Elepola. Ua aafia le soifua ona o le lima tete o oe le tamaloa ma Papalii le tamapaua a Elepola. Aisea? Le gagana a le Satani, le gagana a le tevolo. E a le Palemene i le aso lenei e faaaloalogia? Taumafai i tulaga uma ua ala ai ona laei i le laei uli. Ua le gata i lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le taeao liugalua ma le amataga o le Fono Mamalu o Samoa i le aso lenei, ae o lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma. o le Maota Fono o Samoa. Ae a Tuilaepa e tuualaga. Power, money, sex. Aisea? Aisea ua fiafia ai lau gutu o Sailele Malielegaoi e tautala i mea ia? Ua le gata ua agai le talanoa a Sailele ma toe aumai le tulaga o lafoga a le paia i le aiga Sa Levi, ae ua agai lava e tau faamatala ona manatu i le autu o le lauga a Papalii i Tamapoua ae le pola ona o upu ua tautala i ai Sainalele ua malie le gaoi. Malo mai pa. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. E ese le taua o le aso lenei ia Papalii le Tamapoua ai le Polago. E le fou foi lau tapuai faafogafoga ma lau faafogafogaaga Samoa i le tuualaga lava a Papalii i le tulaga a le va feagai ai o le tama, tina ma alo ma fanau i totonu o aiga. Ae sa ou tautala lava au ia te au ma lou lotoifale. E molimoli te i atu ai le auga o aute ma le fatu o Papalii. Talofa e i tausala o Samoa. Talofa e i feagaiga a aiga. I feagaiga a le tamata. Ua maliliu ona o le lima tete o le ulu o le aiga, le tama o le aiga. The power. The money. Feusuaiga ua le faamalieina. That's right. Ua le asa se aso Samoa i le atunuu pele. I la outou faafogafoga tapuai aemaise foi o le taumulimuli a Papalii, le tamapaua ae le polagu i mea o lo o tutupu. O le luma. Ua oo lava i sootaga vavalalata e le solomuli ai tiapolo. E le solomuli ai Satani. Aisea? O fea e mafua mai? Lea. Le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le pola. Le tuualaga a le tagata. Koiki lava 42, a ko le 42 tausaga o Tuilaepa o le faipule o Lepa. E le sese. Avea ma taitai o Samoa ma Palemia o Samoa 23 tausaga. A lea ua gagana. Ua faagaganaina e le tevolo. Mea sa latou faia. O le upu tautia. Le malosiaga lea sa i o latou lima, le power lea, ua i lima o le au polokiki. Ona a lea? Ua le gata ua faaaoga le malosiaga ma le power ua i o latou lima, faaaoga le tamaoaiga po o le tupe e faataunuuina ai le manaoga o latou tuuinauga. E ala faigata lea na tape le afi i Samoa. O le upu tautino o le ta polokalame. Ua faafia i lea aso sa ma lea aso sa, o lea fata faitaulaga i lea fata faitaulaga, ae a lea tovine ma tovine. E laugaina ai ma molitai mai le finagalo o le Atua o Sapaota e tauala mai i le paia i le aiga Sa Levi e faamalamalama ai. A o le malosiaga lena o Satani. Lea lava o lo o tupu. Sa ou manatu Samoa i le aso lenei, ai a Tuilaepa e tilotilo i le faatauaina o le aso ma le mea o lo o tupu i Samoa. Ua la e iuli sui mamalu uma o le Palemene o Samoa, o taitai o Samoa, e faailoa mai ai iā Samoa, a tatou tutū faatasi, tatou te tetee atu, sauaga i totonu o aiga. Ua aafia ai tinā ma tamaitai, tausala o le atunuu, o feagaiga o aiga, o mea uliuli i fofoga o se tamaloa po o se tama, ae a Papalii i le tamapaua ae le pola. Ae tuualaga Tuilaepa i le aso lenei. Mai Pekesa. Faailoa i le au tusitala, o lea lava e o atu e faaosooso lona tagata matua i tulaga o fesili faavalevalea, taukala loa i upu ia. Power. Money. Feusuaiga tulou lau faafogafoga Samoa. Ua tautino Tuilaepa i ana upu ma ana lafoga i le aso lenei, a mea faia e le au polokiki. Wow. E a ea. He. E oi. Tautala Tuilaepa, na ou lauga i totonu. Ioe, ou faapea atu i le isi alii. Toeitiiti na ou fai atu lea i le fia o tamaiti la e salalau solo. Wow. E leai se upu e aumai i le gutu o Tuilaepa, tulou lau faafogafoga Samoa, e momoli mai ai se feau e tautaofiofia ai le mala ma le malaia, le afi ua susu, ua mumu le mafaufau. Mafuaaga le mea o lo o tupu i Samoa. Leaga e mafua mai i lagona o i latou sa o tatou faatietiea i le tele o tausaga. Ua le gata i upu e tautatala ai, ae o lea ua tautala sa o latou faatinoina le agasala lea. The power. Money. Sex. Ua malie le tuinanau. Talofa e. Talofa e i tinā ma tausala o Samoa. Talofa e i alo ma fanau tamaitai o le atunuu. Talofa e. Talofa e i le galuega a le aufaigaluega totofi a le Atua i lo latou tuualaga, momoli le finagalo o le Atua. Tatou te le tau le pua ma lafo. Leaga o le upu tautino a le ta polokalame Samoa. A, le a mea lea na alo o tatou tala? Ua oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua ua aafia. The power and money. Sex. Ua oo lava. Molitai i faamasinoga, ua falepuipui isi. Ona o i latou ua taitoaluaina e le tevolo. Ua manumalo ai Satani i o latou loto. Ona o i latou na agai i le galuega a le Atua ona e le o se valaauina. Ae na ala na o i le galuega a le Atua, o manaoga ia faataunuuina. Mafuaaga lea. E le fuatasi se Ekalesia, tulou, tulou, tulou le mamalu o le Atua ma le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. A le fuatasi. Ae mo Sailele, malie le gaoi mo ona lagona i le aso lenei. Pei lava ona ou fai atu Samoa i lau tapuai faafofoga, na ofo le loto. Toeitiiti lava 80 le toeaina. Ua le matua ai. E ofo le loto. E ke ko inga fifi e usu i pekesa. Ko inga e. O le nei ua, e 24 masina le au taima le mafala. O avanoa nei sa tatau ona tu oso lana taavale alu koe i le pa. Alu se i fesilafai ma le paia i aiga ma tapaau i le tapuaiga. Ae a le faafalepoluga i Tulafale o le itumalo. A lea ua fafo ma le mafala. A ka malo sole le ia usu po i Pekesa. A o lele ua laei uli i latou. Ua laei uli i lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Maota Fono, e oo lava i Faauluuluga o Matagaluega. Se i momoli mai ai le feau. Le taua o le feau ia Samoa faafogafoga, le Samoa maimoa. Le taua o le aiatatau o tinā ma tamaitai, ma alo ma fanau. Na le usu i Pekesa ae talanoa mai, a, paoa. Money! Ia ma lea, yes! Sex. Se taʻinoʻino e. Taʻinoʻino e. Ua tafea manatu. Ua solo le falute. Ua leai se lagona lelei. Ua na o lagona faatevolo o lo o i ai pea i le tamaloa lea, i lana tuualaga ma taumafai pea, a, e faaleaga ae le atinaeina o Samoa e ala mai i lau faigamalo filifilia. E le o le tupu. Faaleaga i luga o le isi faaleaga. Ua agi, lea ua malaga lana afioga Tuilaepa, Tuilaepa, a lea ua malaga le afioga i le Sao Faapito. Ese le taua o le fonotaga. Lea ua malaga i ai le tausala Palemia o Samoa. Le fonotaga e faamautu ai le fono tele i le 2024, lea ua e talanoa fai mai e le oo ona o faga, ona o faga a le alo o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E vaai ai, se tamai mea faavalevalea ua e talanoa i ai. Ua oo lava i tulaga o malaga a le aiga tupu o Peretania ua uma ona faataoto, faataatitia, ua uma ona logo mai le tamapoua ae le polago. Ae tuualaga Tuilaepa, a, e le malaga mai leaga ua leai se saogalemu ona o faga o le pisinisi a le alo o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Se ou te ofo Tuilaepa. A o fea ea le tele o tatou faga lea e Tuia, na e silafia e Samoa. Faaleaga i luga o le isi faaleaga. Ua oo ai ina ua matuai tuumumusu i ai le tevolo. Ua ene sailele e Satani. Ioe. Ua milimili lona tua e le tiapolo. Ae fai mai ua tuma e le gatauogo lona laulaufaiva ma faapea mai, Papa Stoi, e ē ma talanoa. Talanoa i le power. Talanoa i le mane. Talanoa i feusuaiga. Sailele Malielegaoi, ua e le matua. Talofa e i le tapuaiga a le itumalo. Talofa e i le itumalo o Lepa ma lana tapuaiga. Ua faamama saniaina i upu e talanoa ai. Sailele Malielegaoi i luga o le ala. Fea ea o i ai le tofa i aiga? Fea ea o i ai le tofa i tupu ma tamalii o le itumalo? Fea o i ai le faautautaga o oo i tulatoa ma faleupolu o le itumalo? Ua faatasina le pa i luga o le ala e Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E faaataata a lafoga le kalagoa a Tuilaepa i mea faapenei Samoa e. Ae i le maitau nonofo ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. E tainoino ai le isa a le lomatua mai le itulagi lea. E tainoino ai. Pupula mai fela, tautala mai le gutu. Na o mea valea, mea mataga. Leai se mea e maua ai ai se aoaoga lelei ma se filemu. Power, money and sex. E ofo le loto. Ai le atoaga o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e ma le faatauaina o lenei vaiaso sa e le gata o tausala o Samoa, o tinā ma tamaitai o le lalolagi atoa. Na tupuga mai iā Eva, le uluai tinā, na fausia e le Atua i le ivi malosi o Atamu, o oe ma le kamapoua ae le polago. Le taua lena. Ae a le laei uli o le Palemene mamalu o Samoa se i logo mai ai i le tapuaiga a oe Samoa ma Papalii i le tamapaua ae le polago. A e le tatau, le tatau ona toe sauaina tinā ma tamaitai o tausala o Samoa. Ae a alo ma fanau o lo o i ai le latou aiatatau. Ae i le tuualaga a Tuilaepa i le aso lenei, power, money, sex, tulou lau faafogafoga Samoa, o se avea'i foi lea e tuumumusu ai Papalii i le au polokiki i le taimi lenei. Pe FAST, pe HRPP, o ai lava, a o taitai o le ta atunuu Samoa o faafogafoga i le lauga faatampoua ae le pola, ua tautino Tuilaepa i le matautia o le faasokoma o lo o fai i totonu o le malosiaga, le power, le tupe, i feusuaiga. Tuu! E ao ona tuu. Ia o faatasi outou finagalo ma o tatou lagona ma le faatinoina, ona ona tau lea o lau o faamoemoega. E le na o taitai o le tatou. Ae a oe le tamaloa Samoa i so o se matavao o le lalolagi. Totonu le tapuaiga i fanua, Aotearoa, Ausetalia, Amerika tele, so o se vaipanoa o lo o maua lo ta avanoa. Afai sa ia te oe ma au amioga nei, i le talutalu fou ma lou malosiaga, tuu loa. Sui se laasaga, sui se ala. Tou te afifio ai ma ou savali ai. Ona a lea? Ona taunuu lea o le moemitiga ma le finagalo paia o le Atua e pei ona tuualaga i ai lea pule laa ma lea pule laa, auala mai auauna paia a le Atua. O le mea uliuli i ou fofoga ma ou mata, o le tuafafine, feagaiga o aiga, tausala o aiga, o auga faapae o aiga, nuu ma afioaga. Tasi lava le ivi na fau ai i latou. Momoli faamaisega a le ta polokalame, ia, i nisi o nai matua ma tuaa, aiga, ua motusia mafutaga mafanafana, ma e sa pele i loto ma agaga. Tausala ma feagaiga o aiga, ua u mai o latou tua. Talofa e, ona o le lima tete, o le malosiaga o le tama o le aiga. Ona o le lima tete, o le malosiaga, le power ma le tupe i totonu o aiga, ma le lē faamalieina o le tuuinanau ua faia e le itumalosi, tama o Samoa. Momoli atu faamaisega a Papalii i le tamapaua a Elipola o faamafanafanaga a le ta polokalame i aiga i matua, o uso ma tuafafine, o tuagane, ua motusia mafutaga ona o le lima tete o le malosiaga, le tupe ma feusuaiga. O le talauga lena Samoa e le atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago toso le tafala. Ma le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Ioe ma talitonu, ua nofo fale Satuiamaa i lau tapuai faafogafoga. A i ai se faamatalaga ua le tautamalii i lau tapuai faafogafoga Samoa e, lafo mai ia Papalii i le tamapaua ae le pola. Faamalulu atu. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau tapuaiga Samoa e amata mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga, e i ai le manuia o le Atua. Taitai o le ta atunuu, aemaise o tatou uso, Tutuila ma Manua, e i ai le manuia o le Atua i outou luga. Faafetai tele i lou au aiga, i tafa e fia o le kelope, i lo outou lagolagosua pea, tatala pea faitotoa o outou maota ma outou laoa, ma so o se mea, ae se i tuualaga ma tuufono Papalii i la outou auauna i lea mataupu ma lea mataupu, i lea vaiaso sa ma lea vaiaso. Faafetai i outou aao tuu mai. Tuu mai pea. Faafetai, faafetai tele. Subscribe i le ta polokalame pe afai e le i tusia. Oe lea e faafogafoga mai i le api o Suli ma Feo o le au aiga o Papalii i le Tamapoua ae le Polago. Ae mai le taimi nei Samoa i lou atunuu pele, o la outou auauna lenei. Papalii fio i vaa taula mo le lua. Tamapaua ai le pola a mai le aai o Folava i Aukilani i Niu Sila. Ka feiloai i se aso. Soifua, mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga. Ona o Iesu. Amene ma amene.